Da. I da Ivicu zaštite da Hrvata. Ubišan sloma, majka mi je. Pa ti isto bio najbolji. Nema tu vođe. Kasnijim liberom nerava da pusti Brko. Ima više školovanje i bolovanje. A, pa isto se daš u školu? Ne, kad budu oni živili od Čas svoga. se dokađuju. Ne, kad budu živili od svoga, šta urade. A da neko ovdje znanje. Neće to više nema više. Kakve pare, pune ova kuća novaca. Kad ti budeš ima svoje, onda da kaže nešto. Kako se uvijek neko ne znanje. Sebi da ti glupi, a oni su pametni. On ne bio mozga kao ovnevi. Kao ovnevi. Velje Ilića treba nabiti u Ne, ja ne. A, ne smiješ kod Velja. A, Velja Ilića, ne smije da sve. Neko me neko budući. Kad budeš ti imao ono za tvoje, da dokaže da je tvoje, onda možda pričati. Čekaj, doći kraj. I ovo će sada krepa. Moj rođo. Mislite da će neka biti uvijek glup. Škola, kakva škola? Škola ti je zemlja rođo, zemlja. Nema li zemlje, nema li ovce, koze, da mogu popiti jednu rakiju prije 5. Dole Vlada. Mogu da idemo svi pizde matere, a nego ne strada zemlja, mi smo vodili. Dole Vlada. Ma kakva Vlada? Nema više Vlade rođe. Pusti ti narko što ja ti nismo završio školu. Djeco, samo školu učite, kao će da. Škola je svetinja. Sutra, ako nemaš školu, nima niko te ne pije.